Bible chang Luke bung 2 sung hin sei kating. Luke bung 2 chang 1 na pat chang 22 chan. Athupi Jesu pi. Chuin hiti hi ahi, hiche lai chun Kaisar Augustus in leiset chung cheng jouse minsun dingin thu ape tan ahi. Hichu Syria gam a Quirinius gangvaipo ahi laiya min kisut amasapen ahi. Chuin mi jouse chu amin sun dingin ama ama khopi cheh a ache tauvin ahi. Chule Joseph jong chu David hinkho le aphung ahi jeh chun Galilee gam Nazareth khoa konin amin sun dingin ajihol Mary vaiham seh chutoh Judea gam David khopi Bethlehem atiu a chun ache tan ahi. Chuin amani koma aum pat lhonin Mary asophat alhung tan ahi. Hichun achapa masapen ahingin, konin ajelin, jinlun in a mun aum louvin ganan kong sunga alupsah tan ahi. Kelngoi ching ho le vantil. Chule hiche gam a chu lou jao a tolhang a kelngoi ching ho um ahin, janin a kelngoi hon ahung un ahi. Chuin Pakai vantil khat akoma ahung dingin, Pakai loupi chun akimvel a asalvah suh jeng tan ahi. Hichun amaho akicha tengei un ahi. Chun vantil chun ajah uva, nangho kicha hih un, veuvin keiman nangho miho jouse dinga hachangpa kipana thupha kahin pohpeh nahiuve. Ajeh chu tunin nangho dingin David khopia huhhinga khat apeng tai. Ama chu Pakai Christa ahi. Chule hiche nangho melchih namu diuvin, nangho naosen pona kijel a ganan kong sunga lou nagamu diu ahi, ati. Chuin ulou helouvin vantil chutoh vanmi 200 lhonpi ahung umin, Pathen avahchoiyin, chungnungpen a Pathen loupi hen, chule leichunga alunglhaina miho lah a chom leng hen, atiuvin ahi. Chuin amaho chu koma kona tohdoh phatnin kelngoi ching ho chun cheuvin Bethlehem a cheu tin, Pakai in eihetsah thusoh hi gaveu hite, akitiuvin ahi. Chuin amaho chu ache loi un ahile, Mary le Joseph toh ganan kong sunga lum naosen chu agamu tauvin ahi. Chuin hiche amu phat in hiche naosen thu umchan doh ajah uva kisei chu ahetsah tauvin ahi. Chuin ajah uva kelngoi ching ho thusei chu ajah phat jousen kidang asa ngei un ahi. Mary vang chu thu kisei chengse chu alunga ngaito in aching jing e. Chuin kelngoi ching ho chu ajah uva kisei bang banga thil amu chengseu le athil jah chengseu jalin Pathen choi le vahchoi thon akile tauvin ahi. Jesu min kisem le, Jesu min sem le chehtan. Chuin ani get nin cheptin ding nikho alhing tan, amin Jesu asah tauve. Hichu naobu a amasanga vantil in asahsa ahi. Houin a Jesu apui chun Mose thupeh dungjuiyin akisuhtheng nei nikho alhin phat in ama chu Pakai henga pe dingin, Pakai dan thupa kisei naobu chu ahung peng a, pasal jouse chu Pakai a dinga theng kiti ding ahi ati vang chun, chule Pakai dan thua kisei vapu kap khat a vapa nou ni hijongle tha dingin Jerusalem a apui un ahi. Chuin veuvin Jerusalem a chun amin Simeon kiti mi khat aumin, amapa chu chonpha tah le Pathen ngaisah tah ahi. Achunga Lhagao Theng um ahi, Israel te lungmonsah dinga chu ngah jing ahi. Ama chu achunga Lhagao Theng um ahi. Chule Pakai tangmu Christa chu amu masang sea athi lou ding Lhagao Theng in ahetsah aphondoh ahi. Chuin Lhagao puiyin ama chu houin sunga ahung lut in, chule achungchanga chonna dan ngaiya anu le apan bol dinga Jesu ahin pui phat in, aman akhut in alan, Pathen avahchoiyin, Pakai tun nangma thu dungjuiyin nasoh hi lungmonga neilhadoh ahitai. Ijeh inem itile nami huhhingna kamit nin amutai. Miho jouse mitmunga nangman nagot chidang namdangte henga vah kilangdoh ding le nami Israel te loupina ding chu ati. Chuin hiche naosen umchan ding chu kisei chu anu le apan kidang asa lhon in ahi. Chuin Simeon in phatthei achung uva aboh in, chule anu Mary ajah, ven hiche chapang hi Israel te lah a mi tamtah lhutna le dindohsahna dinga, chule seiset kehna ding le melchihna kitung ahi. Ahin mi tamtah lunggel kiphondohna dinga, nangma lung jong chamjam in asut pai ding ahi. Chule Asher phunga mi Phanuel chanu Anna themna nu aumin, amanu chu Hah tia ahitai. Amanu chu ajipa toh kum 7 umkhom ahin, amanu hi kum 84 geiya meithai a um ahi. Amanu hi houin sunga ama potdoh lou hela, ain ngol a Pathen henga sun jana tao jia um ahi. Chuin hiche nidan tah chun Pathen athangvah in, Jerusalem lhatdoh ding kap jingte ho jouse henga chun Jesu umchan thu asei in ahi. Jesu Nazareth a kile kit. Chuin Pakai thupeh dungjuiya thil abol chai soh phat uvin, Galilee, Nazareth khoa akile tauvin, chuin chapang chu akhang akhang in ahung hatdoh tultul in, chihna ahung dimset in, Pathen lungsetna achunga aumin ahi. Jerusalem houin a chapang Jesu. Chuin kum 7 le anu le apa hi kalchuh kun in Jerusalem a ache lhon in, chuin ama kum 12 alhin in, kalchuh kut chonna dan ngai in Jerusalem a ache uvin, chuin kut kichai a kile kit phat un chapang Jesu chu Jerusalem houin a aum den tan, hichu anu le apan ahe lhon in, mi hon la aumin ngaito in, chuin nikhat lam ache jouvin, amanin jong ankote ho le kihetpi ho lah ahol lhon in, amu lhon lou phat in Jerusalem a akile lhon in aholpeh lhon tan ahi. Chuin ahi tina hi, ni thum jouvin houin sunga aga mudoh lhon in, mihilte ho lah ana tou in thu ana ngai in, dong jong ana dong in, athuhet chen le ahet dan chu le lua chu kidang asa uvin ahi. Chuin anu le apan amu lhon phat in alungdong le lhon in, chuin anun aja, chapa, ibola nei hiti bol lhon ham, ven, napa le ken lungdong tah in kahol lhon e ati. Chuin aman, ibola nei hol u ham, keima kapa insung kin a um ding bou kahi, ati. Chuin athusei chu amahon angaina jeh ahepouvin ahi. Chuin amani toh kilhon in Nazareth a ache soh in, athu lhon in anung tan ahi. Chuin anu in thukisei chengse chu alung in angaiton, aching jing tan. Chuin chapang Jesu chu chihna le atah akhang akhang in Pathen le mihem sah in aum tan ahi. Luke 2 chang 1 na pat 18 Pathen in iboncha in phatthei boh peh tahen.